batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Ar muhtaram sualor juwab. E masala yiánor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cánor mazé ze ekkán Merajor wakeya guzijje, wakeya yián nasse kot'i dara sabet, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mujiza ókkolor bútore dhoóñr ekkán mujiza. Yián mazé hono cók nai, hono cuba nai. Allah subhanahu wa ta'ala formar, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Ayat wadeh. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore 40 bosóror mazé nobuwotor zimmadari diya giyé, hamil bir risala, resalotor zimmadari diya giyé, mukallaf bir risala, Allar torfottún nobi banaiyé. Yar baade 10 bosór Mokkar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor zimmadari adai goijjé, touhidor dawot diyé kuffar ókkolore ar mushrikin ókkolore. Dole dole iman ainné. Toi 10 bosór baade zai Ummu Hani Abu Talebor zerfua, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasto boin, ítar góror mazé aiccíl Rosul sallallahu alaihi wasallam. Yíantun Jibril Amin só burakot gorí suwari gorí Mosjide Haramottún Baitul Mukaddasor mazé zai, zedún ambiya keram ókkol asé, bekkún loiyóre imamoti goijjé. E raitta yíantun Jibril Amin só burakot goríyore foila asmanor mazé giyé, foila asmanor mazé Adam alaihissalatu wassalam loi mulakat óiye. Tar baade Adam alaihissalatu wassalam loiyóre tarhib diye, yani khucamodid diye, añára Rohingya bácar mazé khucamodid, tarhib, yani istekbal goijjé, husnul istekbal. Yíantun dusra asmanor mazé giyé, Hozrot Isa, Hozrot Yahya alaihissalatu wassalam loi mulakat óiye. Jibril fúañti asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam asé. Yíantun tesra asmanor mazé giyé, yíantun Yusuf alaihissalatu wassalam loi mulakat óiye. Yusuf alaihissalatu wassalam loi ítara, yani, bekkúne siner, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadore bekkúne siner. Toi sair nombor asmanor mazé giyé Hozrot Idris alaihissalatu wassalam loi mulakat óiye. Yíantun Harun alaihissalam, yani fañs nombor asmanor mazé giyé, tar baade Harun alaihissalatu wassalam loi mulakat óiye. Tar baade só nombor asmanor mazé zaite giyé Musa alaihissalatu wassalam loi mulakat óiye. Tar baade hát nombor asmanor mazé zaite giyé Ibrahim alaihissalatu wassalam loi mulakat óiye. Wade. Yar baade zaiyóre hát asmanor uore Sidratul Muntaha foijjonto Jibril Amin só Rosul sallallahu alaihi wasallam giyé zaiyóre Allah loi mulakat óiye. Allah loi dazi keén óiye? Ruya kolbiya hoór. Mutaaddid rowayetor dara, zendilla añára tuáñra dekí, endilla hon Allaré no dekí Rosul sallallahu alaihi wasallame. Ruya kolbiya. Ar Allah loi hotá hoiye, sorasori. Yián rowayetor dara sabet. Sóhi rowayetor dara. Yar baade Rosulullah fañs wokto nomaz foroz goijjé. Allaye bandar, Rosul sallallahu alaihi wasallam ummotor uore fañs wokto, afuwan, 50 wokto. Sorry, maf gorí diyo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore 50 wokto nomaz foroz goijjé ummotor uore. Inti aibar somot dóro, Musa alaihissalatu wassalamor loi wakiya asé. Yián sóhi rowayat, gair sóhi, endilla mutaaddid akwal ókkol asé. Tar baade yó yiántun, yián sóhi, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki añár ummot beci komzur, arekkán ummotor uore yani halka goró, takfif goró, en hoi hoi fañs woktor mazé ainné, 50 woktottún fañs woktor mazé ainné. Kintu baz kiya Waz nosiyot goré de, Musa alaihissalatu wassalam hoódde ki, tuáñr ummot komzur, tuñí abar zo Allar dorbarot. En ten zin hoóra, in de asé muktalef fi hotá yián. Kintu sóhi rewayetor dara Rosul sallallahu alaihi wasallam kúde Allattún, Allar dorbaror mazé hoiyé de ki, añár ummotore arekkán hálka gorí do, e hoi cúfaric goijjé. 50 ottóttún fañs ottór mazé aiccé, aái baade sóhi rewayetor dara, fukaha keram ókkolor akwalor dara eddúr foijjonto sabet, añára fañs ottó nomaz foridde, 50 ottó nomazor sóab Allaye dibo. Alhamdulillah. Toi murubbi ókkol, yar baade Jibril Amin sóho Rosul sallallahu alaihi wasallam jahannamor mazé, yáni jahannamor halot, ahwal, iín saiyé, iínor muayana goijjé, tar baade jonnotor halatore muayana goijjé, yáni jahannam udda jonnot diniyan deikké saiyé, buijjé. Toi uggwá sual foribo de, hoóde jahannamor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame saiyé en hoór, tóile jahannamor mazé eçé de oin zole, toi Rosul sallallahu alaihi wasallame keéngorí goille, en ten uggwá onorattún sual foribo. Eçé ham jahannamor mazé gola no foretto. Uggwá manúic, yáni, tajawwul goríballa bóliyore, muayana goríballa, eçé hámaha sis eçé dhake za no fore. Durottu táiyore sai fare. Durottu táiyore jahannam, jonnot, iín sai fare, yián hono dur mustahil sis no yián. Jahannamor mazé giyé de eçé sóhi rewayetor dara muktalif maincóre azab dedde endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame deikké, Jibrilottú fusár loiyé, uún hon manúic engorí ki azab der, uún hon manúic engorí ki azab der. Añí hoggwá hadis onorar muúntu zikir gorír. Hozorot Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu ttú rewayot, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما عرج بي ربي مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم. فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. وصححه الألباني وشعيب الأرناؤوط. Hadis ibá sahih, Nasiruddin Albani hadis ibá tasih goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte jahannamor zeéñtte muayana gorédde thaimor mazé, hoóde endilla hodún koum Allaye azab dedde, yáni luhár de asé kiré, azfar hoóde nok, nok, luhár cícar nok, hodún koum. يخمشون وجوههم وصدورهم, nizor ceháráre ya sínare de asé engorí kuri kurera. Buijjó né hotá? Cícar nok, noké. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame Jibrilottú fusár loiyé de uún hon manúic? Uúnor uore endilla ki azab ór? Toi Jibrile juab diyé de hoóde, uún óilde ekzon arekzonor gusto há. Ekzon arekzonor gusto hán mane gibot gorón, arekzonor izzot nuksan gorón. Al-iyadu billah. Allaye azab dedde engorí óre banda uúnor. Ar uggwá rewayot, Hozrot Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu ttú rewayot, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مررت ليلة أسري بي على قوم تقرض شفاههم بمقاريض من نار. قال: قلت: من هؤلاء؟ قالوا: خطباء من أهل الدنيا ممن كانوا يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم وهم يتلون الكتاب أفلا يعقلون. Hadis corif ibáre yó Nasiruddin Albani tasih goijjé, ibá Musnad Imam Ahmad or mazé, Ibn Hibban or mazé asé hadis ibá. Musnad Imam Ahmad or mazé 12,211 nombor. Endilla Ibn Hibban or mazé, tair Musnad ot, 53 nombor hadis. E hadis corif ibár mazé hodún manúic oinor de asé kesi, oinor kesi loiyóre zil haçer. Uth haçer de, شفاههم hoóde uth, uthoré haçer. Tar baade endilla deikké. Toi zeéñtte deikké, Rosul sallallahu alaihi wasallam deikké, uún honnún, uúnore kendilla gorí azab der. Jibrile hoódde ki, hoóde duniyar mazé uún kútaba ókkol, kútba dito de, waz goitto de, waez ókkol, ítara maincóre bálair hókum dito, nize baze ham yián no goittó. Al iyadu billah. Waz gorédde báiyain ókkol, kútuba ókkol mosjidot. Waz balair hukum goittó, kintu nize baze yián amol no goittó, fora felaito. Itara hámica Kuran Córif foriyóre buzáito, nize baze Kuran Córifor mana yián mote amol no goittó. Itara uore endilla azab ór. Ó báiyain ókkol, sahih hádis tara. Endilla Musnad Ahmad or maze areggwá hádis, Ibne Abbas radiyallahu taala anhumar hádis. فمضى فلقيه شيخ جليل مهيب فرحب به وسلم عليه وكلهم يسلم عليه. قال: من هذا يا جبريل؟ قال: هذا أبوك إبراهيم. قال: فنظر في النار فإذا قوم يأكلون الجيف. قال: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس. ورأى رجلا أحمر أزرق جعدا شعثا إذا رأيته. قال: من هذا يا جبريل؟ قال: هذا عاقر الناقة. العياذ بالله يا إخوان. Hádis córif ibá sahih. E hádis córif ibár maze jahannamor maze dekké de hodún maincé murda hár. Toi Jibrilottú fusár loiyé, hóde ún honnún, ín óilde ki, hú gibot goré de hodún koum nái né? Ekzon arekzonor gibot goré, arekzonor gusto hár. Nahok. Ígunore azab de endilla. Endilla aró beca beci hádis ókkol asé mutaaddid torika loiyóre. Toi ehón muktasar hotá óilde, uggwá sual foredde yar maze. Toi ehón to jahannamor faisala de Allaye di no fele, ín kiyamotor din jahannamor maze azab der hoódde ya, itara to koborot nai zo, kiyamot de kaim no. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame jahannamor maze azab der de hotá yián, ziyán hoór, yián to akile toslim no gore. Yián uggwá sual no goriba. Sual ibar juwab. Mufassirin ókkole, fukaha keram ókkole, muhaddisin ókkole e sual ibar juwabore dui thíkka gorí diyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore tasawur goríyore jahannamor maze Allaye kiyamotor din jahannamor maze endilla goríyore azab dibo de ya, e kisime kisime maincóre, yián ekkán tosbir keciyore, yani Rosul sallallahu alaihi wasallamore deháiye. Dusára juwab, koboror maze, yani ruh ziyán koboror maze maincór jisim ziyán asé yián to miçi ói giyé goi. Yiánore ruh mujassam banaiyore Allaye de asé koboror maze endilla goríyore azab der. Kiyólla? وعشيا، غدوا وعشيا hoiyóre ayat asé Kuran Córifor maze, يعرضون عليها غدوا وعشيا, takriban ayat endilla. Koboror maze azinna beinna jahannami olare tuáñr thíkana yián, tore engori azab dibo de, en hoiyóre, yián azinna beinna dehá hoódde. Yián tor thíkana, yián tor azabre engori dibo de, endilla hoiyóre. Tóile tolla fukaha keram ókkole hoódde ki, koboror maze azab de hoódde endilla goríyore. Iín Rosul sallallahu alaihi wasallamore deháiye. Hoódde yián mustabahat kiyólla óito? Ziún enjiniyar ókkole ekkán kuthá banar dóro. Kuthá yián banaibar agottún it komon lagibo, luwa hodún lagibo, hotala óibo, sement hodún lagibo, mukammal hisab goríyore ekkán muayana tosbir keciyore gór bañdibar agottún bouthor maze engori lotkai diya. Gór yián endilla óibo diya. Doroza endilla, oto tala, eto cekole, eto dizaine. Iín hone goijjé de? Muhandes ókkole goijjé de, injiniyare goijjé de. Tóile injiniyare zodi gór toiyar óibar agottún zodi foto keciyore zodi endilla bouthor maze lotkai di faijjé de óile, tóile Allah subhanahu wa taala ye kiyamotor din hare hondilla azab dibo yiánore musawwar tamsiliya goríyore Rosul sallallahu alaihi wasallam dehái kene faitto? Yián de tor dhoóñr mosala de hono no. To tar bade yó aqrab ila sawab óilde e koboror maze ze tará jahannami asé, jahannamot dibo de ítarar endilla azinna beinna wokton fa wokton ruh ruhore Allaye de asé koboror maze azab de. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallam deikké. Yián de asé aqrab ila sawab. Takriban rowayetor dara yián buza za. Tóile mutamuti hotá óilde, hotá beci tofsil asé, lamba asé. Yián muktasar goríyore, Merajor wakeya ziyán asé, yián bilkul sahih, yián mujiza Rosul sallallahu alaihi wasallamor. yáni mujizat ókkolor bútore, endilla beca beci sahaba keram ókkol de mutaraddod ói giyé goi de ki, e raitta Mosjide Haramottún Baitul Mukaddasot zai, ambiya keram ókkolore imamoti gorí, abar de asé jonnot jahannamot de sai, háttán asman gúri, Allar loi hotá hoón, abar fañs ottó nomaz foroz hoón, Allare dekón, ruya kolbiya. Añára tuáñra dekí de endilla no. Ruya kolbiya dekí de hoódde. Abar wafes, e raitta aiyóre fozoror nomaz foron ere. Maincé hoilé biccác zaibo niki? Tar bade yó bas zetará sains ola zetará asé, tará hoiyé de fúnni de ustad ókkole, edin bóle fura kaenat duniyare Allaye de asé tiya gorí félaiye. Zetún foijjonto Rosul sallallahu alaihi wasallame Meraj ttu gúri ai no aiyé, etún foijjonto tiya accíl, osol accíl. Zeéñtte Meraj ttu ai bade abar yián start óiye. Uggúa goñri soler dóro. Goñri óite óite zeéñtte uggúa baijjé thík, goñri bon ói giyé goi. Ibá of gorí diyé dóro. Tiya giyé goi. Fura din gúri bade abar zodi start dile mottor, ó dóro uggúa baijjé de yián tor ki goríbo solibo. Te Allah cánor mazé yián ki kader kudrot no niki Allah ye ki ziyanor. Bas kiyá endilla gorí ore tabir gore. Noile hone Ummu Hanir góror mazé accíl de Rosul sallallahu alaihi wasallam yián tún Jibril Amin só burakot gorí Baitul Mukaddasot zon, Mosjide Haramot tún ek nombor asman, dui nombor, tin nombor, sair nombor, fañs nombor, só nombor, háttán asman gúri, ede ambiya keram ókkol loi mulakat on. Abar de asé Sidratul Muntahar mazé zai, Allar loi hotá hoón, Allare dekón, jahannam de asé jonnotore gúri soón, in akole toslim no gore, in harikul adat. Tolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor mujizat ókkolor uore ekkán dhoóñr mujiza, yáni Isra Merajor wakiya yián. Te acá gorí eddur foijjonto añára bái sual juwab óiye. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.